Aphrangsi kadokave korte ingjir aphan sitame aphrangsi neli channel ahin pen sitame kadokave sitame kardom pajir-iklo. Lasi labangso a-channel kelang arat akorte ingjir, ik aphurun, pei phurun, po phurun, phi phurun, lapen bong momar phurun. Labangso a-video kaselam nangkok ke lapuson henlo, non malom lason thaksi social media along mane Facebook along le dam ta, YouTube along le dam ta, khali kachesorsar alam, lapen lam kachepangjar, plus lamvoi kachepi, lasonsi press meet kangni, lason hedi. Lasi neli ahin pen kipu kangtung abang ke lapu henlo, ilitum Karbi hiyan angbong ilitum chesorsar ke ale avelo, atheke ilitum ke non apor ke ilitum ning isi kedo nangji apor lo. Lalo, ilitum kosonsi ilitum khei longri aphan, kosonsi ilitum Karbi Anglong arat, kosonsi aphrang nat ke kam chejordunji ma, kosonsi ilitum rengdok rengni pen kedo longji ma, ilitum lasonsi pini nangpo, neli ke laso party aphansi ke-support, laso party aphansi ke-support pu alam kali, neli ke APHLC amonit kali, ASDC amonit kali, Congress amonit kali, BJP amonit kali, Independent amonit kali, CPIML amonit kali. Sitame neli ke vote kejokji ahut abang ke komatsi khei longri ma kachinghon ma, komatsi khei aphan kachinghon ma, neli la anat. Neli ke tangka poisa nangne atheke neli political akhi pu alam neli ke sikai sita cholongle penang, neli non neli arta ningkan 30 an lo sitame neli ke political akhi pu alam neli ke sikai si chohangdunde, atheke neli ke lason thaksi heloving adia si neli kaikai ta chongdat dam. La Bangalore, Kerala, lasonsi kaprek kaprek apirthe along, adim along sitame lasonsi neli ke chongdat. Lasi neli ke political laphansi support, laphansi support pu alam kali. Lasi ilitum lapu chesorsar varet kechokche, ilitum bang akhei aphansi ilitum ke kipu nangpo. Lasi ilitum hijan akhei abang ke ilitum chipu ret ke ale ave, atheke mo keso kesung ahut sitame ilitum Karbi hiyan si cherap nangji, chinghon nangji. Lapen ilitum lahai chesorsar pen hedi itum thangle ave, atheke inut amonit press meet ingnipo, halaphan hedi thekser amonit ma manpeng do amonit sitame halaphan ke hedi oso the-e ason kong-er ason de pinchongdetpo, jumeme jununo comment along pidun jo lason theklong. Lasi neli pudai abang ke ilitum la lam chepangjar tangho, press meet kangni tangho, lamvoi chepi abang ington nangpo pusi neli ahin pen sitame chiningrilo. Atheke ilitum Karbi atum ke ilitum ke khei sulang, ilitum ke kachinghon nangji atum angselo, ilitum ladak East West pu alam avelo, Dima Hasao pu alam avelo, lasi kaprek kaprek konanane Biswanath tangho, konanane ha Arunachal, konanane ke kedo, kadokave Karbi, te Karbi lo ilitum kachinghon nangji kenangsot lo. Lasi neli ahin pen pining neli labangso video kelam kaningje dang kechokche do-an sitame nangtum diya pontha. Lasi neli la-ansi kangton-iklo, lasi nanglitum sitame puthot chiningrilo, nanglitum kadokave aphan sitame korte ingjir atum aphan lapen kethe keding atum aphan sitame, kadokave aphan sitame chiningrilo, nanglitum la ilitum lang pachepangjar lapen press meet kangni ilitum lamklar chepi lahai abang ilitum ingtonnon, chesorsar abang he ilitum ington nangpo jo lalo. Ilitum khei longri kosonsi aphrang nangkengkam chejordunji ma lahai le ilitum bor-ipon lonang. Lasi piningve neli video la-ansi kangton-iklo, lasi kadokave tame neli video kelang ra korte aphan sitame, ingjir aphan sitame, bihek numar sitame, neli ahin pen lapu-ansi kangton-iklo, kardom.